Jiena Daniel, Malti bil-pedigree, u qed nistenna Malti ieħor pur. Bro, kif int, all right? All right, ċanna. All right. Da meta jiltaqgħu żewġ Maltin, hekk jitkellmu bejniethom, imma jekk fl-istorja jidħol xi ħadd mill-Indja. नमस्ते मेरा नाम सैयद अब्दुल मुजम्मिल है और मैं इंडिया से हूँ Bună, mă numesc Diana și sunt din Moldova. Здраво, я съм Сандра и долazim iz Srbije. Hola, mi nombre es Mauricio y soy de Chile. Olá, meu nome é Isilda e eu sou brasileira. Salam, mən Aysel, Azərbaycandan. Si todo va bien y todas las cosas así como... Verga. Ayuda. Jesi dobro, u pomoć! No, me duele mucho. Može neko doći da mu pomogne? बचाओ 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 anyone कोई बचाओ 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 U pomoć, može neko da mu pomogne? कोई बचाओ कोई बचाओ Ajuda ele, gente, ajuda ele que ele tá precisando, ele bateu, tá machucado. Olá, com licença. Você sabe onde que fica o banheiro? Banheiro? Toilet? Toilet, Yeah. straight ahead. Obrigada. Okay. Tajtu. Tkun mill-lim pajjiż tkun, il-kelma toilet, tifhimha. Żgur li tifhimha. Achei. Ei, Sami, ja sam prva. Ai, desculpa, achei que a fila era aqui. Oi, agora posso? No, no, que voy segundo. Ai, desculpa, favor. achei que... Pare rău, Ah, nu e sunt a aqui. treia. मेरा नंबर 4 है Ai, nossa, gente, que fila longa. Ah, desculpa. Jien fis-suppost. Ah, ok, né? Agora é minha vez. Obrigada. Diana from Moldova feels like buying a nice drink. What is your favorite drink, Diana? Băutura mea preferată este frigușorul. And on her way to the bar, she remembers she first needs some money. She needs an ATM. Mă scuzați, unde aș putea găsi un bancomat? Başa düşmədim nə deyirsən? Bankomat? We also say bankomat. Mela, I will show you. Check. Oh, the famous Mela, a word in Maltese which reunites everyone. Da sam u Srbiji koristila bih dinare. इंडिया में होता है तो रुपीस इस्तेमाल करते हैं Se eu estivesse no Brasil, pegaria o real. En Chile ocupamos el peso chileno. Eğer Azərbaycanda olsaydım mən manat işlədərdim. În Moldova folosim lei. U jien Malti, u peress li qegħdin fl-Ewropa nużaw il-Euros, però fil-kontraj m'għandi xejn. Tista' tuża. And everyone had a drink, whilst enjoying the extraordinary sunset, toasting in so many different languages. Hai, noroc! Salah. Saħħa. Cheers. We say it too sometimes. Cheers. It was time for our friends to bid goodbye and call it a long day. Bravo. Tchau. La revedere! नमस्ते U kif jgħidu il-ħabib ħobbu dewiebu.